Nabonchauvin hiche channel a lemna kahin bol masapen kit uvin, thudang isei masang uva. YouTube comment ho ivet na ahile, Sunneo toh, Munjou toh, thakhat chet, ki-ehbah chet nahi nang jong hi, eitia pengpeng loi jong mi tampi i um tauvin. Na Bible sim u hi, lhagao mangthai huhdoh ding ham, ahilouleh mi poise ding joh nahiu ham, kikhol uvin. Nangho loi in GMFDI thu nadem uva, naseiseu hi ipi phachom ding ham, amun in cheuvin lang photchen tauvam, nakin na natho u jauvem. Thilpha min abol a le, kipapi tah sanga, tia gamtin seiya, tampi hin bol loi jong i um tauvin. Kasei nom chu, Pu Sunneo nungjui jong kahipon, Pu Munjou nungjui jong kahipoi. Nang jong hi Sunneo le Munjou nungjui thakhat chet nahiuve ti ho aum tan, hiche hi kaga tahlang nom chu, Pu Munjou le Pu Sunneo nungjui jong kahipon, amani toh tekah hoi jong kahipoi ti hi kaseidoh nom masapen in. Alangkhat in Pu Munjou jong kahet mi ahipon, YouTube ahin run a, chuteng tahle a video sem ho ahin kivet jeh a kona chu, o, ama hi Munjou, Pu Munjou ahi, ama hi tabang ahi, ti khat chu hin khe ahi. Hiche masanga chu kihelou ahi. Pu Sunneo jong, ama jong GMFDI ho, ama in hiche chungchang hinlang adang dang Pathen thu ahin sei ho a kona hin kimu a, o, ama hi tabang bang ahi ti chu hin khe pan pan ahi. Hiche jeh a chu ama toh, amani toh ikihetna, amani toh sungthu a kihouna imacha jong umlou, amani nungjui jong kihilou, kasei nom chu, mihem nungjui ihipouvin, Jesu Christa nungjui joh ihiuve ti hi itahlang nom ahi. Mi khat in adem mana, mi khat in eikipapi mana chu, ama thilbol bol chu bol jong ihipouvin ahi. Pu Munjou le Pu Sunneo, amani toh tekah hoi thei kahipoi ti hi avel avel a kaseidoh nom in. Miching mithem ho toh tekah ding kilom pon, amaho nungjui kham jong kahipon, hiche jeh a hi tuni kho a hi, hiche video hi kahin sem lo ahin. Pu Munjou in na support ham, Pu Sunneo toh ipi na kisupport na um a hangsan tah thu nasei ham, tia pengpeng ho chun, hiche ho chun, tuni kho a video hoitah ingai diu chu hung pha lheh intin. GMFDI hi kei seh in ka support lou ahipon, Pu Munjou le Pu Sunneo seh seh in jong a support lou ahipon. Kuki society sung jong ti dau hite. Churachandpur gamsung tiu hite. Churachandpur gamsunga um ahitah jeh a, Churachandpur gamsung bou gasei u hite. Hiche Churachandpur gamsung jenga jong hi hop thum lah a, hop khat lhinglou khun GMFDI na support u ahibouvin, lhesa di umlou ahi. Chuchu atamjon a support na atamjo in, a support louvin jong gelda jing, gelda u hitin, ajeh chu hop thum lah a, hop khat lhinglouvin GMFDI khu Pathen thu helou sese ti mai jing u hitin, mah da jing u hitin. Hiche a khu ilamvai uva, sun le jan a hitia ho ikikhop thu ahin. Hiche chu seilouva jong kihesoh kei ahin. Mi khat nungjui jui ngailou, min sei mana sei sei ngailou, adihlou dan chu kihesoh kei ahi. Hiche jeh a hi GMFDI hi adihlou dan chu isei jing tauvin, tulai tah a jong ikinilbau tam nau khat chu ahi ahi. Tulai tah a Pu Sunneo in GMFDI dihlouna hoitah ahin sosal a, Pu Munjou in GMFDI dihlouna hoitah ahin sosal a, adang dang ho hoitah ahin sosal a ahile, sei ding umlou. Ikam u ahung bin phat na, i pulpit kiman chung uva mi toh ikidem uva Pathen thu himhim jao talou. GMFDI muna hoitah a pulpit chunga Bible iphoh keh uva mi idem uva, idem chai ten vahchoi lhasah uva taona imat u hi jong ikioi u hinam. Hitabang dinmun a ding chu ihiuvin, jachat umtah ahin. I Pathen hou dan u, GMFDI muna Pathen nahou dan u, ahilouva le worship nanei dan ho jong khu jachat umtah, social media pouva naga flash kit uvin, mi mumu na dinga Hallelujah, Amen iti kit uvin, nuijat umtah ahin. Hiche ho khu eikhat hilang le kibol ngam lou ding ahi. Dihlou sasa Pathen kihouva worship kinei a ahivanga chu lunglen tah a YouTube ho pouva mi vet dinga nahin flash ho bang ho igel a le nuijat umtah ahi kit e. GMFDI hi isei nom u chu, ibonchauva Pathen semchih ihiuvin, ami ajao ho khu idem u ahipon, Pathen nahou dan pau adihlou pa joh idem u ahi ti hi avel vel a ihet diuva itahlang nom ahi. Ajeh chu Christian ihi sohkei uvin, Christian tahsan chaten mi khat toh kinah ding, mi khat demgun seh kiti chu bol lou ding, chuteng tahle bol dinga kilom hoi ihi pouvin ahi. Hiche jeh a chu GMFDI amun a field sunga natong um ho khu nakidem u ahipon, na Pathen hou dan pau adihlou pau khu adihpoi kitia kisei jo ahi. Amavang Christian ho toh GMFDI non-Christian ho, nangho ikibah lou nau chu keiho hin nathuhil dihlou pau ho kadem u ahin, nangho kadem pouve. Nangho in ikikhih nau chu keiho joh neidem uva, kathuhil dihlou pau, ahilouva le adihlou hoilai um am, ahilouva ipi um am ti nasei chen lou u chu. Ajeh chu adih khat chu adihpoi nati ngam lou tina ahi jengin. Asei ho joh, thudih sei ho joh hi, amipa joh hi, nangho in personal a nagot uva nadem jing. Hiche jong chu toumun kihoulimna muna nadem u hile hoi cheh dingin, chuchu hilouva pulpit chung pouva nakihoulim nau kisana Bible naphoh keh uva, nasei nang deh uva, akichai chai le taona naman u kan lou u ahi. Chapang khat in jong hiche hi adihlou dan hoitah a ahetsoh kei ahin. Hichea chu kholkhol ngailou, seisei ngailou, adihlou chu hetsoh kei u ahi. Pu Munjou le Pu Sonneo banga GMFDI nasatah a dem ding tuchan geiya umlou lai. Amani chu, amani ademlou ho chu ipi ham, aseilou ho chu ipi ham, imu nanau ahipon, tulai tah a kipapi um pen chu ahi. Pathen in jong amani hi ahin phoudoh ahitai tia ahung lah jeng thei ahi. GMFDI thudihlou ahi chu mi tampin kihe, ahivanga koiman kisei nomlou chu. Ahivanga amani ahung umdoh a, amani in adihlouna hoitah a hin sosal a, GMFDI founder teni a kona amilham ajui ho chan geiyin kambing liuva nalha u hi, hiche pha chu. Sei le seilou kibang lou chu. Kisei a bun GMFDI te nakhoh cheh, nakhoh cheh uva hile, seilouvin um hen lang hile, bazar lang geiya khu in building church nakisah uva, nahung pansat nalai diu ahi. Tuan in mun sese chu pha nalai ahi. Hiche jeh a chu sei le seilou kibang ahin. Pu Sonneo jong kasei chu hatah a pan la hen lang, Pu Mun jong hatah a pan la nalai hen kati chu. Ajeh chu min amani nungjui nahi tia seiya eisei thotho ahitah le katemna nom joh ahi. Alangkhat a, apul langa kasei tan, ikhet khahpi mi ahipoi. YouTube ma kona bou thusei lasah kivetto a kikhe maimai ahitan, amani hi sei hih jongleu chun, thudih thutah asei jeh a chu kipah ahi, kakipapi ahi. Kei seh kipoi, midang in jong akipapi ahi. Akipapi lou chu GMFDI support ho bou akipapi lou diu ahin, GMFDI support lou kiti hen lang le, kasei khel maithei ahin, laikas nahet thim lou ding ahin. GMFDI ipi ham, pom lou ho khun Pu Sonneo le Pu Munjou thusei chu asupport diu ahin, amavang GMFDI support ho chun Pu Munjou le Pu Sonneo thusei chu naneh thei lou diu katina ahin. Hiche jeh a chu hatah a kisupport na ahi. Amani seh personal a support gun jong ahi kit pon. Adang dang ho thudih thutah hin choi kiti phot chu, nam sung, houbung sung, society sung, tahsa le lhagao va thudih koipen in hijongle, koipen hijongle thudih choi khat iti kimuda thei ding ham kati ahi. Na insunga jong, na khosunga jong, ahilou jongle na sopi, na sanggam, na loi le na gol kikah jong thudih choi khat iti na support da ding ham. Amavang kah lah lah le thudih sei val jeh a mi hi athi jong aum jeh ti thu ahin, chu thu chom ahin. Hiche jeh a chu Pu Sonneo le Pu Munjou jong chu amani chu sum neh guh jong imacha umlou, ahilouva le relationship imacha jong umlou, aguh a kihouna jat chom chom imacha um dehlou. Amavang athusei hun akijah a, thudih asei jeh a chu kipom jeng chu, kisupport jeng chu, athudih sei chu kisupport hi chu, kipapi chu. Min thilpha abol a le iti kipapi da ding ham na. Hiche chu hetthem angai in ahi. GMFDI kiti hi idih lou nau, Pu Munjou in jong talk show mi tampi GMFDI support ho abol tan, ivetna le thusei ding koiman jong ahet lou pi uva. Keiho chu Pathen Lhagao Theng in eihoupi dungjui a thu kasei hi atiu le kichai jing hi, imacha het lou pi uva. Pu Munjou in atheng theng a kisei nang le, a talk show a kive ji hin, GMFDI support ho toh akihou ho khu kambing liuva, maisan liuva lha jeng chu. Na, ajeh chu thudih achoi jeh a chu koima kichat lou hi. Ajeh chu hetchen louva Pathen in ahou jeh uva chu koiman adonbut jeh het lou ahi. Interview bol ho, interview hon jong, tou hon jong. GMFDI support ho jong muda gunsen a akinahpi jong hikit lou. Mi jouse tanggol a ama hin ahoupi a, akina dan a aum vanga akichai le kichai jeng. Miching ho chu iti kisupport da ding ham kati ahi. Hiche a chu Pu Munjou le Pu Sunneo nungjui nahi eikiti jongle, lhinglel pumpum, amani toh tekah a hoithei kihipon, hijongle tekah a kaum tah a ahi jongle kakipa nalai, ajeh chu miching khat toh eikitekah iti kakipa da ding ham. Hiche jeh a hi Pu Sunneo le Pu Munjou banga GMFDI dihmona phongdoh ding jong hi mi ani ni ahung kibe nalai le iti nalai u chu. Ajeh chu amani seh seh in adem seh seh ahipon, mi tampi in toumun a jong adihlouna ahet chu, ama aseidoh ngamlou thu chu. Amani seh seh in gel hitau, isei kit diu chu. Churachandpur sunga hi hop thum lah a hop keh khat jong nalhin lou u chu, GMFDI support ho hi kiletsah lou ding ahi. Chungchona jong Kuki society sung jouse ve leu hen. Pura a GMFDI dem ngen hi bou chu. Ajeh chu thil dihlou kon adem da di. Kum aja aja a Christian kihung hi a, Pathen hin kihoutopi a, Pastor Reverend ho thusei hin kingai a, theology sim, zillai nei ho thusei, thudih thutah sei hin kingaitopi a, kum aja aja a Christian ihinau um ta ahile, janhi vel dunga kho hephalouva GMFDI hung kiphutdoh a, amaho in mi jouse amaho langa puilut ding ago chu kon atahsan di. Thil thah hi bou chu. Alui khat bon kitahsan joulou laiya, athah khat thua hung kinung di chu hahsa chu. Example in, football khu ipeh a le, a senior lang ho bou captain atoh u chu. Nagalut thah tengteng a le hon, legend mong nahi ngal lou le, captain koima napeh ve ta. Ahijongle captain gapoh in lang, ahilou jongle mi husuhsen tousen gatho le chun koima chan nathu la hih ve ta. Nakaidoh pai jing diu. Hiche tobang chu hichu. Aum sotpi tah nunga min Pathen ihou nung uva hi athah a hung nahiuvin, hiche jeh a chu nathu thu in mi puigo uvin ti hi iseidoh nom u chu. Kei toh tuni kho a ikimaito hi imacha hilou chu. Ajeh chu sopi dang Pathen thu he, chuteng tahle GMFDI dihlouna he ho ihin kiphingdoh be be diu tijat um tah ahin. Tuchan geiya hi maisan leuva um ahin, ijum uva imoh eu, imoh eu thu ahin. Founder teni jong sei ding, ibol ding imacha ahet lhon talou chu. Ama bou asei ngai ngai hon asei sei jing thu hon ahin. Kasei nom chu ken vang, hitibang thu ho video hi kasem nom lou pen khat ahin, ahin, ipi dia isem ham, ikingailut val jeh uva isem hi tia ilah diu chu. Pichin Kholam le, chuteng tahle GMFDI support ho, chuteng tahle Pu Thanglinsei holoi jong lampia akimu tahle, "E, heno, he o, hoilai nache u ham?" Salam kibol di chu. Ajeh chu ikidou lou pi uva. Ama bou ithuhil pau chu adih poi tia ikiseipeh u chu. Hiche chu eima lunggel a kinei a, avanga ivetna le nangho lunggel hi GMFDI support ho hin. GMFDI ngailu lou jouse hi ahithei a le, jep thei kijep hen lang, tha thei kithat ngapcha le ti lunggel nei leuva na um dan uva kilang chu. Lampia kimuto jongle mitlhep jing ding dan khat a ho um le nakilom jing uvin. Hichu hilou ahi. Tahsa lam le lhagao lama chu adihlou pa ikinel thu ahi na. Eiho le eiho pa hi kisosalna le kithatona ti ding ham, ahilouva le eiho le eiho kimudana ibol u hilou pi chu. Kasei ma banga chu founder teni jong ikimu tahle, "Ei, hoilai nache ding ham, nadam dam na?" iti le kichai jeng. Ikinel nau pa thuchom a koi ding, ikimuto te thuchom a koi thei ngai chu. Hichu Christian te tahsan chate chonna dol ahi. Ti chu ahi. Hitobang lungput chu inei ngai u ahi. Ahile, GMFDI adihlou dan le, chuteng tahle ahoilou dan tampi, tulanga jong mi tampi ana tahsan dai lhagam ta chu. Pu PS Haokip jong ama jong nasatah a tu chunga GMFDI support jeh a aloi hon atoh muna kona ahin ahi thu a jong dimset video viral ti ding ham, news viral ti ding ham, imu soh kei diu ahi. Oi Pu Jangmang Haokip freelance journalist in aseina chun, Pu PS Haokip demna thu jong akichai tai. Ama hi kavet vet le mipha, mi nunnem, harmless creature khat hinte, ama bou hi intellectual ahilou jeh a, gao thuphon poupou amo tahsan le boijep thu ahin. Nampi lamkai ahi sunga tohdoh jong seithei themkhat neidom pen ahi ama hi. Eimi thingnoi lamkai adang ho toh vetkah dinga aneidom pen jong tithei ahi. Aneidom pen pa bon ahi ti bep le adang ho vang hi seida mai jeng u hite. Pu PS Haokip hi akipat til lai a chun pachat umtah ahinai. Hinlah tulanga hin nam politics hi ima ahilou ding ahetchet jeh a lunglut talou jong himaithei ahin, langkhat a tohkhompi hon avet vet uleh akidoi mong mong tapon, nam thu sei talouvin thil chom beh, janmang thu tobang khat bou asei tan ahi. Langkhat a GMFDI thu jeh in houbung ho le haosa ho pou gih dingin akigu thim thim kit tan, akemchang tah in jong asei tan, hiche jeh a chu atohkhompi hon akicholsah uleh ama jong hi thipchet in seingai tah in aum kit in, mipha mi nunnem katina hiche chu ahi. Tun vang GMFDI a tou nilhum tou khovah jongle asetna um tapon, freedom amu ahitai. Zalen gam ati chu ama changa akimu ahi. Tua pat ama kamsunga kona gao thuphong aum jongle seiset lou ding ahin, ajeh chu lamkai pipu ahitapon, nang tobang kei tobang milham maimai ahitai ti het ngai ahi. Ama potdoh hi nampin jong damna nei u hitin, aman jong damna nei mai u hen ti hi Oipu Jangmang Haokip freelance journalist in atahlang khat chu ahi. Hiche chu ahi, GMFDI idihlou, ithilbol jeh uva effect tampi lhunglo ahi. Nam sung jong boi, insung jong kha, nu le pa kikah, sopi sopi kang asuhboi, ajeh chu versus chedoh ta chu. GMFDI kasopinun atahsan, ken katahsan lou, versus chedoh chu. Hitobang chu ahi. Houbung sung jong fraction che, hichu dihlou ahi, ikoi u nam. Ajeh chu Bible ivetna le hin, mu kidang ho le bolmo kidang ho chungchanga hin thil tampi imu thei uvin ahi. Ija jing tauvin ahi. GMFDI jong mu kidang dang thil bolmo kidang tampi iboldoh u chu. Ahivanga Pathen a kon ham hilou ham ti ihetchet lou pau hi chu. Mu kidang jouse, thil kidang kibol jouse Pathen a ahipoi. Mi tampin asei. Evangelist Sonneo holoi, chuteng tahle Pu Munjou holoi tiu hite, amani min iphah ngal tah jeh uva chu adang dang thu chom hitale. Amahon jong thil kidang miracle jouse Pathen a kon ahipoi ti jong asei soh kei u chu. Hiche asei tahsan ho chun GMFDI a support lou chu. Hiche asei tahsan lou ho chun GMFDI a support lou, a support kit u chu. Hiche chu chu kihina. Ajeh chu Bible kiti hi imasang uva ipansah nom lou hi GMFDI support jouse hin. Pathen thumang lou, nit lou khat chun thil kidang, mu kidang abol thei, avetsah thei mong ding ham ti hi tuni kha iseidoh nom u chu. GMFDI a Pathen a kon mong mong hinam, ithilbol u, inatoh u hi ivet u ngai in ahi. Ajeh chu evangelist teni in, founder teni in, mi ahin suhdamna gamtin gamtang ahin bol lhon jeh a khu eihon ivet nom uva imo ngaisang jing u ahin. Hiche jeh a khu GMFDI support ho atamjo hiti ngen ahi. Pathen thu he behseh lou. Ipi a kipuihoi dan, ipi ham khat jong chu, ipi ham khat jeh a thudih thutah kholdohna anei jeh a gatahsan velvul jong kium lou chu. Miracle amu nau le nommo sah jing, hiche jeh a chu iti lou ahin. Henge, mi khat chun asempa Pathen thupeh jui lou khat jong chun, mu kidang le thil kidang adamlou suhdam theina ahilou jongle thilha nodoh theina, Pathen min pana miracle bol thei loi jong aum ding tahsan um in ahi. Bible a kona kichen tah in kimu ahi. Deuteronomy bung 13 chang 1 na kona chang 4, Matthew bung 7 chang 22, 23 lang ivet na le hin. Ahinlah hiche athilbol theina mu kidang miracles abol thei jeh uva chu, athilbol theinau chu Pathen Lhagao Theng a kon ahi tina ahi dehpoi ati chu. Huhhingpu Pathen in, alou Messiah in iti ahil uvem? Chule Torah dan thupeh nit louva, amina miracle bol ho gihsalna warning ana peh jong chu akimun ahi. Matthew bung 7 chang 21 ivet na le hin, Pakai, Pakai eiti chan chu van gama lut ding ahipoi, koi hile vana um kapa lunglam bolpau bou chu lut ding ahi ati chu. Matthew bung 7 chang 22 ivet kit na le, hiche ni chule mi tamtah in kajah, Pakai, Pakai, keihon nangma mina thu kasei lou u ham? Chule nangma mina thilha kanodoh lou u ham? Chule nangma mina bolmo kidang kabol lou u ham? Ati ding u ahi ati chu. Na, Matthew bung 7 chang 23 lang vet kit teng le, hiteng chule keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho imatih chan in kahekha pouve, vo chonset bolte kakoma konin chemang un kati ding ati chu. Hiche lai tahtah Bible kisei GMFDI ho chunga guilhung ahitan ahi. Hiche Bible chang kisei hi GMFDI ho kiseina ahitan ahi. Ithilbol u, i miracle bol u, hiche ho chu Pathen in ahetphah ding, chua chu vangam kai dinga ikigel nau chu dihlou ding ahi. GMFDI seh kipoi, vannoi kol ning le ahilouva le aning aninga themgao dan a ana kisei mi tampi jong Christian lah uva ana um jin, eiho hiche hon jong ihet them diu ahi. Nathilpha bol jeh a vangam kai ding nahipon, Pathen koma nasei teng Pathen nanuisat bep ding ahi. Pakai, Pakai tia amina thusei chan chu vangam a lut jing ding ahipon, vana Pa lungdeilam bol pa bou hi lut ding ahi ti iseidoh nom ahi. Pathen min aman ahiloule apat a mu kidang le bolmo kidang, mi jouse bol theilou bol ho chun Huhhingpu Messiah anga complain abol diu ahinla, nodoh pampai reject teng a um diu ahi ati chu. Question khat idoh nom chu, ipi jeh a amina thusei a bolmo kidang le thil kidang, thilha nodoh theina le adamlou suhdam theina, miracle jat jat bol thei a ahivanga Huhhingpu anga deldoh ahiloule pampai reject teng a um diu ham ti hi question um chu. Ajeh chu Matthew bung 7 chang 23 chu vetna le, keiman nangho imatih chan in kahepha pouve, vo chonset bolte ho, kakoma konin chimang un kati ding ahi ati chu na. Amina miracles bol theina nei jongleu, chonset bol ahi jeh uva chu Pathen anga chu pampai le nodoh a um diu ahi ti hi kicheh chu. Ahile chonset chu ipi ham? Hitobang abol thei lai uva, mi jouse mitvetna Pathen mitheng, michonpha, lhagao chang ahiloule iti thil kidang abol thei diu ham iti lai uva, i atile pampai hithei kit u ham ti question um kit chu. Ajeh chu mi tamten Bible in chonset ati hi chonset a ana simlou ahi. Kibol hih jongle ikhoh ding ham, New Testament khang hitalou tia ana gel u. Pathen danthu palkeh nit louva ajui lou jeh uva pampai ahi dan u akichen in ahi. Aphotchetna dinga chun John thot khatna bung 3 chang 4 vetna le, koi hile achonse cha chu danthu sukeh ahi, ajeh chu danthu sukeh chu chonset ahi. Bible in kichen tah in eihil chen tauve kasopite ho. Pathen min pan danin thusei um hen, bolmo kidang le thil kidang bol theina nei mi um jongle, Elohim, ahiloule Pathen danthu Torah pampai a nitlou juilou ho chu, reject teng bol ho chu, Huhhingpu amatah in jong nikhat le a-angsunga apampai ding, reject abol ding ti isuhmil lou diu ahi. Matthew bung 7 chang 23 a, chonset kiti hi Greek thucheng anomia a kona kiladoh ahin, hichu chu lawlessness, dan bei tina ahi. Pathen danthu Torah bei a hinkho mang, ama phatsah sah a chonpha le thenna hinkho mang, Pathen thu danthu bei a houbol ho kiseina ahi. Hiche jeh a hi tuni kho a hi GMFDI idihlou nau hi, ani ani a hi idihlou nau theory jat chom chom pot pot jeng ta chu. Eiho ikhoh cheh, ikhoh cheh jeng u. Ikibuh lhahna diu vang anai tai ti hi itahlang nom uvin, GMFDI adihlou dan pa tuni kho a isei u hi. Amiho chu idem uva tuni kho a video isem ahipon, amihon Pathen itahsan pau chu adihlou dan pa tuni kho a isei u hi. Chule Pu Sonneo le Pu Monjou nungjui ihipouvin, Jesu Christa nungjui ihiuve. Mihem nungjui ihipouvin, Pathen nungjui ihiuve ti jong hi iseidoh nom ahin, Pu Monjou le Pu Sonneo banga hangsan ding jong kisepdoh hitin, chuteng tahle i Christian hinkho uva hin achaina a bep la kasei nom chu, mihem nungjui louvin Jesu Christa nungjui joh kahiuve ti hi ikhel cheh diu, chuteng tahle comment dong hoilai hoilai dunga jong ihin sei talou diu hin ikitem uvin ahi.